Jalan palongo lau panau no mātua tua. Ko ngā koe lau wawana whātau waa no mātua tua mori ele pe au le nei piapi. Aia, ko i le vi inga ia te oe no mātua tua. Aleluia o no roso a ko Yesu. Amen e amen. Pati mo te ato koe pese nei piapi. You know, when the praises goes up, the presence of the Lord will come down. Amen. Hallelujah. To open I langona le fiapi, but amano to tato our team with the fiapi. Ya vi yelali. Ya. Pa tele sunga pa penga. Na leuli mas poia songa to ina mo never know tato te to maputai po. Amen. Ya. Avanoi pa ye tua e sa me no mai ai ro mo po le avanoa. Ya, e pa pe long tato maputai ma ya ma tato pai East of Fantas. Amen. If I tell local listeners of my West Saudi more East and Native Sun. Be is a bella mapo pa way. Ole bayaso le na yeta we la ke sia no bayaso pa ia. Amen. Me ole bayaso pa ia. Ya. Wa silpia mai tato ole bayaso nei po le tau te pa mana tuina. Ia le Maliu o Yesu Kristo. Mai au tonu. Wa fai le nei mo ai le nei apia. Ia le mena pa Yesu ma taulanga e tasi I so e ka vale ma wo mo ka silo mo ko. Ia wa halu ko me sin. Au ai ngalau. Au penga ia ba. Tolu. Ai ma fa paula bila mai Yesu e Maliu mo o e si amea. Amen. Amen. Ele fa pe le kele o nyau me nyau kupe. O ngai ai. Na sa o Yesu. Amen. Ele fa pe lo. Ona le a lofa o le tua ya o e maha. Amen. Hallelujah. E sa ola fa upunga e Romana lusumo tolu lusumo tolu. For all have sinned and fall short of the glory of God. Mai lava le amatanga. Tato ulwai mātua, kamu ma eva. Amen. O I nganga kupu o le papikaudi. Amen. O le fawino le atua le tangata, ma le popanga le atua. Ia ola, maola, ele eise mea ia manuia. Ile, pato angana iai. Amen. Ai pe tai no uanga sala, le tangata. Amen. Le ala pa mai ua pa uro lo tangata. Ma ua le toi maua le mamalu ma le mere sa yai mo mua. Ona tuli ese la ia. Male patoanga. Ia ua ngofo le si pikongu. Amen. Ai fa mai tala tus pa ua tuai ma le angelu. Aleluia. E le au ma le poe fa ka milo le pelu. Amen. E leo le na au. Amen. La ole apua le ai famalo na au ole ola the tree of life ese la we no le malianga le ai akamu e le ngai no e maka nga ole nga la ua amen a ole la au la e ola ai the tree of life le langa fa le tulange alu le kuinga e baba ai au nge yo aku la pa nga le ko pa ye pe ai ke wola asa le nga o le wanga sala amen hallelujah ate ro o le tua e se le o popanga le tua e ma me fa le tua ina ia fa pena ona o le tua pa i mau amen ka mai nga pa ulo le tanga ai tu ta pena le tua le fa o tanga de Lona pele o Yesu Kristo mai Maliu mo oe ma o matato lava.
Asia, tanga mana ole tu ia tu foi cha tu mai ile melo kako ia ia kako ko foi ile mamalu lenga ia amatanga. Amen. Asia, ole polo na ole tu ia tu. Pole apa ala pa mia. Nene. Lunga sa cha ole lopo na ole tu. E lo ai le lopo le tu ia tu oi. Macha. Lenga wa salata wa. Amen. Amen. Ina ia tu amai o tu e abela mamalu le. Amen. Alo pa ka lusia le tu sia pa dinga. Pa mai o le manu malo e ai ile la au ole. Ole ola. Amen. O ila lo ko pa kangai. Amen. Ai ole ka ni mang malu. Apa pe ai sa pa mai langa uanga sala tanga ta o mama ua ole o ile mamalu ole atua. Ai pa mai le tua. Ile Roma ona fa po suma tolu. And the wages of sin is death. Ao te tongi o langa sala ole oti. Amen. Tato mapau, kako mapau, ole te tongi o leanga sala o le oti. Amen. Anga pa pea lai pa awawa le atua le mea o le te tongi leo le wanga sala. Nganga anga sala, pa uma da wanga. Amen. Anga pa anga sala, amen. Anga pa anga sala, oki. Pa anga sala, oki. Amen. A o saunia le atua. Tukariso. Na ia le whano se tia se whātua tua ia te ia. Ia maua le ola e whāwawang. Amen. Praise God. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Ila le luka lufu lua whaupa pitu lua spulu. Apea ue paise pamantunga. Luka pitu whaupa prayed, gave thanks and broke it and gave it to them, saying, "This is my body." He took the cup and gave thanks and said, "Take this and divide it among yourselves. For I say to you, I will not drink of the fruit of the vine until the kingdom of God comes." Amen. And then he said again, and he took bread, gave thanks, and broke it, and gave it to them. Amen. O le ipu ngā o le whawhitai. Amen. O le pō ngai. O le pō o lo wanganga ma lo loto whawhitai i le atua. Ase halanga o le taulanga o le anga saungia le atua mo oe maa o mo tātou. O le taulanga i le ma whaiang koe whaises. I le koe whaiang koe sautese Maliu mo oe. Le koe Maliu lo ki ngā o lo ka māpo ai lapo o lo tari i mo oe. Amen. Mai o kumesu o ke le koe ingua le mea ngai. E le koe whaia po le mea ngai. Amen. Se ia pio mai, se ia pio mai la malo le atua when the kingdom of God comes. Ia la ka ko ki whakakari, i le keimi e koe a pio mai e Yesu. Amen. Ia waku kako, ia makako ngongopo pakasi mai ia. I le whaiupas maleiva. And he took bread. Ia lau kapa pengaunga o ka waku lole me Yesu, kupa kulo Yesu, and he broke it and gave it to them, saying, "This is my body." Amen. Which is given for you. Do this in remembrance of me. Amen. I heard so many people doing the communion. This is the symbol. They always say, this is the symbol. O le whātusa, o le tino, o Yesu Christ. No, o se whākusa. In the eyes of faith, amen. You took it as the body of Christ. This is my body. This is the pakus of my body. Amen. This is my body. Amen. So we see, we look at with the eyes of faith and receive it with thanksgiving. This is the body of Jesus Christ. Amen. Because this is what Jesus said. Amen. And he also took the cup after supper, saying, "This cup is the new covenant in my blood." My blood. And if I may say, the symbol of my blood. Of my blood. Amen. My body and my blood. The wine.
It's not the wine. It's the blood of Jesus Christ. When Jesus, when we assume along our soul, amen. We assume along our soul. Ya, o pa kusa le o kingo. O pa kusa le o koko. Amen. E pa inga taya ta tona ta to mala mai. Amen. E ma pau pa le nganga i le mena pa Yesu Kristo. I le toto Yesu Kristo mo na tino pa mo moina. Amen. O le mala malama le e lo se pa kusa, e lo se simple au le mo ya dengan pa pinga Maliu Yesu. Amen. The blood, new covenant in my blood, will was shed for you and for all of us. Family ina mo oe, family ina mo tato. Amen. Hallelujah. For all have sinned and fall short of the glory of God. Ia e malamalama de menga. Wanga sala tato uma, wanga sala tato uma. Amen. E kako kalangona, le mea lo langa sala. Why? Amen. So what is the consequences of sin? O lea la ap yanga o oe i le mea o langa sala, pe ai whaia langa sala. Amen. Momua. Il ke nese nai tolu whai po rua spumar pā. Ma Roma tolu whai po rua spumar tolu nesa pai tawina. You are ayanga sala. You are separated from God. Amen. Yang sala lo e we ile wa ile pa we male tu wa mama lu pa. Amen. Hallelujah. Praise God. Lu pa penga umaka ku panga e ka panga una vale a fa lo se me a fa le tonu. Yo bole ka le so mai ke oe. Wa mama o ku wa mama o le so mai asia. Lo pe pe wa no wa se ma wa e me fa le tonu lo pa pe na la sa so ayanga sala. Wa separate na o male tu. Wa ile separation da o male tu. Kene se tolu fai po rua sumar pa mole. Kene se tolu fai po rua sumar pa. Hallelujah. So he drove them out, the man, and he placed cherubim at the east of the Garden of Eden, and a flaming sword which turned every way to guard the way to the tree of life. So he drove out the man. Amen. There is a separation there. Every day God will come and, he walked with Adam. Amen. I wang sama Lord tangasa. But my own drive drove out to their tour. Amen. I face ang salam. The vow o malia tour to you. Amen. Say no like you for my. Amen. Hallelujah. Lona lua. Mele kupu pe a pio sang sala. Amen. Can I say tolu fa pa spul mo ono? Mal sumar pitu kene se tolu fa pa sumar ono mal sumar pitu. E kalo su lua umoro ka kolang. Amen. Hallelujah. Ya o to spia mo mai. Physical, longa lua me kupu ya ki o pa nga sala. The physical suffering. Amen. To the woman he said, I will greatly multiply your sorrow and your conception. In pain. In pain. Amen. Physical suffering, pain and sorrow. Then to Adam, because you have heeded the voice of your wife and have eaten from the tree of which I commanded you, saying, you shall not eat of it. Cursed is the ground for your sake. Amen. Physical suffering. Amen. Amen. Asia, oleh ang salad mele, lang ang curse kako. Amen. Maya le matanga. Amen. Lona tolu. Pau kinesiana tolu pau pusuma lima. Kinesiana tolu pau pusuma lima. And I will put enmity between you and the woman, and between your seed and her seed. He shall bruise your head, and you shall bruise his heel. Amen. Ole balo anga le pole mele le balo ia le mesia mai la bal tuse kelese. Ele mta opo tolu fa suma lima. Le balo ia amen. Yesu I. And I will put enmity between you and the woman, and between your seed and her seed. If I know my ever, le kangaka, amen. Yesu Kristo, amen.
and he shall bruise your head. Amen. E mangumalo ai Yesu Karisto ile yasakangi. Amen. Spiritual conflict with Satan. Amen. Amen. Hallelujah. Lona fa. Kene senga e tolu fa pusu wongo su val su riva. Mala te no me su valu fa pu spuma lima o le ongo spuma valu. Alwe fa tol kene se no spuma valu. Amen. Poverty. Wo o mai le makiva, wo o mai mea ia ya ka ko. Asia onga o le anga sala ma le mea le anga kupu le amakanga. Kene se nga e do spuma valu fa upunga. O yai mo me curses ese uma. Amen. Hallelujah. So apianga langa o le anga sala. Amen. Praise God. Ai papetai le tua. Na ia Sauniga le faola tanga ua ato tua. Mo oe maha uma tatou. E leo sa faola tanga na o sina apa faola tanga. O le faola tanga ua ato tua. Full and complete salvation. Amen. Hallelujah. O hala men fasa o loko e mikako. Amen faola inga mikako. Amen. Salvation from sin. Salvation from sin. The new birth. O lo whangau po winga. Amen. Denga lako inyo ko ke mai Yesu. Si lako e vai Yesu. E sal siri e sel kari. E ao o na toe whanau le tangata. Amen. A whamani ko ke. Papeang ko whangau kākau wa makua. Whain koe ofi mga warong ki ngā koe whangau me. Le malama tangata o le lalolangi. Amen. I mea le langi. O le tala noa wha le langi Yesu. O le kalangoa pe siri wha le langi mai i niko temo. Amen. Praise God. Hezi ke mea ka kaunga e alu in the spirit. Amen. E ke malama mai mea ia whai mai irea tua. Amen. No nua salvation from the power of flesh. Amen. Hallelujah. Power of the flesh. Le kingo. E lo kingo lea. A o mea whai le kingo. Paola inga mai kako. Te liva mai kako. Ki liva mai kako. Amen. Paola inga mai kako. Fasa o loko mai kako. Mai mai. Salvation for physical affliction. Amen. Divine healing. Whamalolonga le tua. Whamaloloa kako. Ua fasa o loko mai i tatou. I le melenga whai Yesu lunga sa tauro. Amen. On that cross. Everything is a full salvation. Amen. Praise God. Lona wha, salvation from poverty. Amen. Kamai ua wha mativa ina o ia. Ina ia wha mau o loa ina, ma wha mau o ina tātou. Amen. Wa e maua mea, wa e manuia. Amen. Atea, ona o Yesu Karisto. Ona o Yesu Karisto, o manuia ia ngā polo misi ia ia tua, polo misi ia Aperila. Manguia leu kako mo, manguia lea mai Aperila. E manguia Aperila, manguia, amen, tātou. Amen, Aperila mo, o ka maa kako uma, amen, kako wola mo mai, kako mai lau langi ge. Amen. Praise the Lord. Amen. So o lala le mea ngā kupu lunga sātou. Amen. O le ala le mea kupu lunga le sātolo. O mea ia ngā whaakingo Yesu. The full salvation. Amen. The full and complete salvation. Mai mea ia. E le kere koe masao salo lai sesi mea. Ua oma, pamai esi newa mea su, ua oma, ua maea, ua taunu. O mea uma ia. Mea uma ke mga o manguia. Amen. O le whaamalolonga oe. Amen. O mea uma ia papenga. Ua taunu, ua maea. Mea uma pamai su, ia ua whai mea ia mo oe. Pāwara mea tātou, ia tātou sa tono, lo tātou whātua tua, I mata le whātua tua, and we receive it by faith. Amen. Amen. Receive it by faith. O lana mea ngā whaia Yesu, lana mea ngā accomplished, legally accomplished on the cross. Amen. Hallelujah. Momua. Jesus died as our substitute. Pea ona whaia so le mata upu lea, tolu, Roma tolu, wa ngā sala tangata ma le o le mamanu lea tua. O le ngā sala oe, e ke kauango kongi, I le whenga inga tuai.
Amen. Pega tuai, anga sala sesi, pega sala, e oki. Ele fa pela anga sala o mai do sika ka fa pela nga fa si oki. O ngo le sala o. E anga sala o ia e pa o le o tia toi, mai ka o ma, de foi ngo ko si fa nga mo li pinga le mo lua ya Yesu. Amen. Mai o ma ko mo pinga le mo lua. Amen. Ama Yesu, ya. Apa pela si ko sa. Ya. Ai ka ko pai le pun ko manga o ya ko mo bora ma. Yo ka nga bu. Ele sa nga sala. Amen. Amen. Pole nga Yesu. Yo mo le mo ngis. Yo ko le Yesu, o fe ye ma nga yo me mo di mai o. Ma Yesu, alu. O manga lo nga sala. A o la ko nga sala. Amen. A o tra nga sala. Ya na fa tau nu e Yesu longo sa tau. He substituted you. O e ma sa kau mo la o sa kau. Amen. You and me should be up there. I want sweet e Yesu kako. All of us. Amen. O tau langa tasi ai ape. O avea Yesu Karisto ma tongi mo oe ma'u. Amen. What love. Except le lo pole tua. Amen. Ile ko kilo le tua ya wanga sala. Amen. Ai na tilo Yesu ma ba ai mai dona tali pelo tau o tu ole na au. Amen. Pa mangalo le toto lona toto pa ia. A fa mangalo mangalo ai sa to wanga sala. Amen. Ese kom kawe. Ma fa kawe le toto Yesu Karisto. Le fa kawe kupe le fa kawe olo le fa kawe Maliu. Amen. Fa tau le toto pa ia o Yesu Karisto. Praise God. Hallelujah. Or the mental tangata le substitute po tangata sutulanga. A person acting or serving in place of another. E sui yake oe. E sui yake oe. Amen. Praise God. Maka ni. I think it was last week. Nengo ko le parmengi o al pamsingong sina. Se ba ai o Samoa. Le me fa ki ngongo le me lo le ifonga. Amen. E kako kungu. Le kiki le pe fa pe I po le ale na foi le kau o le me le ko kongo pa msingong. Amen. Yo le mala mala ka ko usually o kanga nga sala. Ele au mai fa pulo I le lu mai. Ele au mai ka nga ale sau se makai ka au o ainga. Amen. Ale sau le pe au e pulo. Amen. Ele kai dia. Amen. O Yesu Karisto, nga alu lunga sa tolu. Amen. Ela ia faulaina o e fa mangaloina o nga sala. Amen. Hallelujah. Mai de Romana di mo fa upo ono mai a o tatou wanga sala pea na lofa mai ale tua ya toi. While we are still sinners, God commended his love towards you and towards me. Amen. Kakola. A fai se mea to e ku ua no maho pa. Pa kali e le lida. O le kai mea ma ke pe kau ia yo ai dal me ke fai e. O le atua le fa pe nani o tua. Amen. O le atua e loto fa mangaro o le atua fa mangaro. Amen. Hallelujah. O le atua e lopo ia to the unconditional love of God for you and for me. Amen. Praise God. May all we like sheep have gone astray. But the Lord hath laid on him the iniquity of us all. The iniquity of us all. What tu ilunga o Yesu Karisto ilunga sa tau pa popo ma abe o mai. Amen. Tu ye o leanga, tu ye o matanga. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. And the Lord Jesus made atonement for our sins. Now let me atone. Amen. Let me atonement. Or the upper atone. Or the dictionary Britannia, to cover, to blot out. I
ia upi upi, whasa moe upi upi. Atone, upi upi. Amen. Jesus made atonement for our sins. Ila whenenga tuai. Amen. Every day. Amen. O le pisi o le o saulanga ma o saulanga. E o maitanga ta mamanu e whapenao o na osi o saulanga. Amen. Ina ia e mai le toto le manu. Amen. Ma ngano e o sala ma o sala. Ai o le mea na tuenga tuai. Na o na upi upi. O le toto le manu na o na upi upi ai o le ngasala. Amen. Just to cover. Ai ina whenga inga pou ina o Maliu mai Yesu Karisto. Not only just to cover, but remove. Amen. E upi upi toi ave ese. Amen. O le alofona na o le tua. E upi upi awang sama. Ma ave ese le tua awang sama e le toi mana tua. Amen. Praise God. E se le le o le tua. Ile Levitico na sumarono. E o le asola the day of atonement. Levitico sumarono ala ka pekau Levitico na sumarono. On the day of atonement, the high priest was required to make an atonement or covering for the sins of Israel and himself by the shedding of the blood of certain animals. Amen. This blood was then taken into the Holy of Holies. O le fale i te tonu o le fale pe tā whae lana wha tonu e lea tua ia mose pau. Amen. Praise God. E wapinano atu tonu e le cage. Amen. Ako le lesi poko le holy place. Ia ngana ko le kongo piko numa. Amen. The Holy of Holies. Amen. O i le wapena ona. O i le renga le e tatu tapo inga. Amen. O le i le whapena ona na mai e le whaalinga la apostolo. Davidau. Le whape pai tato worship le whape. Thou can enter the gate with thanksgiving. Amen. And the court with praise. O ina. Whapena ona pai e le saulinga lea. O le tapeo le manu. Amen. Ai ave le toto lea. E le osi taulanga. Ai ave o le mena le Holy of Holies. Na watu lea was sprinkle to tonu ina. Amen. Okay, my God, we praise. Lera kakua kole ko kong in the holy place. We ngai fa wa wa taku worship. Ai taku all the holy of holies. Amen. No utan no to la ka lo pengo chan to bi inga. Amen. Ki all the holy of holies. O I lai le ko business. Amen. Wo e ai le mamalu le tu ala mo I to tonu I mele e o I le atola au le tu. Amen. Praise God. Hallelujah. Praise God. The blood was then taken into the Holy of Holies within the veil of the tabernacle. Amen. Ele ie vai the holy place, the Holy of Holies. Amen. And there the blood was sprinkled upon the mercy seat. Amen. That's making atonement for the sins of Israelites. Amen. Praise God. Ai le peru na iwa fai pasuma lua. Sukui pare e peru iwa fai pasuma lua fa mo Hebrew 9:12. Ai ina wa Maliu Yesu. Amen. O Maliu la Yesu. Amen. Not with the blood of goats or cows, but with his own blood. With his own blood. He entered the most holy place. Amen. Once and for all. Once and for all. Having obtained eternal redemption. Amen. Hallelujah. Alfa tu sala o to tolo manu. I le penga tuai. Na na upi upi ai. Ai le mapenga be se yang sala. A o le toto pa ia o Yesu Karisto. E upi upi toi ave ese. Cover and remove. Amen. Praise God. Jesus was our propitiation for sins.
Roma nai tolu fai pulus puma lima. Roma tolu fai pulus puma lima. Ole upu nga kire nga upu. Amen. Whom God set forth as a propitiation by his blood. By his blood. Amen. Ole pasal mo upu nga propitiation ole de lenga wa fai e Yesu de lenga o oi. De ba oi marea tua. Amen. E ala ilona toto. By his blood through faith. Amen. Ile tonu marfa tua oi. Amen. Praise God. Hallelujah. Mega nga papenga wa fai ele Yesu ele lenga ne oe maria tua. Amen. Amen. Ole tanga te kosa au ai ele melo fa Yesu. Ole ia ole pusa ole pulu banga. Ole pulu misa. Amen. Per fa te lama tanga o separate to maria tua. Ai ka sala lo we separation. Amen. I will try to Yesu. Fai de lenga ne ma oe. O try amai ai oe. Amen. Mahau. E fa pe na ona tu fa chasi ma fa te la lo loso mo loso ile tua.